esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Safiye Şukurova, çalışam. Hayırlı aqşamlar. Esas malümat taqdim etildi, prezident Vladimir Putin federal toplaşuvına er yıllıq hitabında bulundı. Endi daa ziyade diqqatlı olmalı, Qırımda yol kameralarınıñ sayısı artacaq. Çeşitlikte zenginlik, Yedi Quyu rayonında Halqara ana tili künü qayd etip başladılar. İçtimaiy adaletlik, bu boş sözler degil, Qırımnıñ meşğuliyetlik merkezi keçken seneniñ neticelerini çıqardı. Aqmescit şeeriniñ yañı ava limanı daa bir şerefli mukâfatqa nail oldı. Rusiye prezidenti Vladimir Putin bugün federal toplaşuvğa muracaat etti. Memleketimizniñ lideri qayd etti ki, akimiyet grajdanlarnıñ yaşayışına yahşı tarafqa deñiştirmek kerek. Мы обязаны двигаться только вперед, постоянно набирая темп этого движения. Если же кто-то предпочитает работать по накатанной, не напрягаясь, избегать инициативы и ответственности, то лучше сразу уйти. Я уже слышу, что э, там нельзя, здесь слишком сложно, там слишком планка высокая, не получится. Вот с такими настроениями лучше к снаряду не подходить. Devlet başı Rusiye Federatsiyasınıñ inkişafı suallerine diqqat ayırmağa niayet aqta bildirdi. Bu sebepten milliy leyhalarğa emiyet ayırmaq kerek. Devlet yolbaşçısı parlamentke er yıl muracaat ete ve bu program siyasiy-uquqiy vesiqa sayıla. Bu sene devamında Qırımda 900 lift deñiştirilecek, yüzge yaqını ise tamir etilecek. Bu aqta Qırım Cumhuriyetiniñ yolbaşçısı bildirdi. Bu maqsatlarğa federal bücetten bir yarım milliard ruble ayırılacaq. Bunnen birge Sergey Aksönov bugünki künge lift hocalığınıñ umumiy miqdarını 2300 lift deñiştirilecegi muhtaclığı aqta qayd etti. Amma tehnikiy ceetten olarnı episini bir yıl devamında deñiştirmege mümkün degil. Мы сейчас остановились на том, что в этом году необходимо 900 лифтов поменять. Предварительно переговоры с производителями проведены. В данном случае есть предложение, в том числе и рассрочку на 5 лет получить, то есть на эти 900 лифтов. Ну вот э, у нас общая потребность там 2300 лифтов сегодня не работающих в Республике Крым. Вот 900 планы заменить в этом году, надеюсь, что мы с ними справимся. Qırımda yol kameralarınıñ sayısı arta. Olarnı em şeerlerde, em şeerlerden tış yerlerde yerleştireler. Endi olar tek sürat ziyade köterilgenini qayd etmekten ğayrı, başqa bozuvlarnı da añlı eteler. Tafsilâtlıca malümat levhamızda. Aqmescitniñ qaysı yerlerinde kameralar yerleştirilecek, olar nasıl çalışa, kibi sualler er kesni raatsızlay. Olar pek tez çoqlaşa, dey aydavcılar. Yollarda kameralarnıñ sayısı kerçekten de arta. Şimdilik olar 44 dane, amma bu sene birinci kvartalnıñ soñunda daa 66 kamera yerleştirilecek. Olar ekseriyeti sürat artırılğanını qayd eteler. Amma episi kameralar sürat artırıluvını yazmaylar. Araba doğru yerde degil de, svetofornıñ qırmızı yarığı ögünde toqtatılğanını belgilegen kameralar da bar. Tamam böylesi Russkaya ve Balaklavskaya soqaqlarınıñ çaprazında yerleşe. Umumen Aqmescitte kameralar çoq degil. Russkaya, Kiyevskaya, Tolstogo soqaqlarında ve Bağçasaray, Kezlev ve Nikolayevka taraflarında bar. Olarnıñ çoqusını aydavcılar bileler. Я считаю, в основном нужны по трассам, потому что а, по городу как бы камеры они особой роли-то и не играют, если брать а, такие прямые, как Киевская вот у нас, например. Вот, а на перекрестках, да, то есть там а, камеры, которые, если брать не на а, скорость, а на сплошные линии, это да. Aydavcılarnıñ fikirleri çeşit, kimerleri kameralar kerek deyler, başqaları ise buña qarşı çıqalar. Bazılar ise küreşniñ başqa usullarını tevsiye eteler. Смотреть надо внимательно. И ездить нормально. Если не нарушай, проедь там, если надо где-то развернуться, ну развернись, проедь лишний там 200-300 метров, ну полкилометр. Что это меняет? Как справляться, как не попадаться, я бы не знаю. Statsionar kameralardan ğayrı köçüci kompleksler de bar. Umumen olar 15 dane. Olar daima çalışalar. GİBDD hadimleri aytqanına köre, olarnı bir kimse saqlamay. Olar ne yerde yerleştirilgeni aqtaki malümat internette açıq. Превышение установленной скорости, выезд на полосу встречного движения. Это основные два у нас такие бича, от которых у нас тяжесть последствий ДТП очень высока. Также будет у нас монтироваться э, перекрестки. Сейчас у нас один пока перекресток, это города Симферополя, Русская, Балаклавская. Дополнительно будет устанавливаться тоже на аварийно опасных перекрестках. С учетом дорожно-транспортной обстановки также сейчас рассматривается вопрос о выставлении передвижных комплексов на новые участки. дороги Тавриды. GİBDD idaresinde haber etkenleri kibi, mart ayınace Tavrida yolunda yedi kompleks yerleştirilecek. Aprel ayınace Aqmescitte beş qazaiy havflı çaprazda böyle kompleksler peyda olacaq, bütün Qırımda ise 66 tertibat yerleştirilecek. Enver Ablâziz, Akim Bekirov, Millet içün. Qırım paytahtında 75 aqıllı duraq peyda olacaq. Olarnıñ şeerniñ merkezinde yaqınca merkeziy yollar boyu yerleştirmege planlaştıralar. Bu aqta Aqmescit memuriyetiniñ yolbaşçısı Natalya Malenko haber etti. Мы хотим, чтобы на умных остановках, учитывая, что на наших гор э, автотрансовских автобусах э, есть система ГЛОНАСС, чтобы был установлен экран, по которому будет видно, через сколько подойдет тот или иной автобус того или иного маршрута. Это сейчас в разработке, это возможно, это нормально работает. Natalya Malenko qayd etkenine köre, şeerde episi olıp 328 duraq pavilyonı tertipke ketirmek kerek. Bunen beraber duraqlarda olğan ticariy obyektler öz işini devam ettirecekler. Amma bu şeer içün perspektiva sayılmay, dep qayd etti memuriyetniñ yolbaşçısı. FSB hadimleri brakonyerni tuttı. O qanunsız 70 balıq tuttı. Zarar 42 biñ rubleni teşkil etti. Arma Eli, yani Batalnaya köyüniñ sakini qanun bozğanı boynuna aldı. Oña qarşı memuriy iş açıldı. Reydten soñ aq-uquq organlarınıñ hadimleri balıqlarnı deñizge yolladılar. Qırım talebeleri bugün bir qaç tilde laf ettiler, yazdılar ve atta levhalar sanalaştırdılar. Yedi Quyu rayonında Halqara tuvğan til künü tamam böyle tarzda qayd etip başladılar. Balalar öz çıqışlarını ana tillerinde azırladılar. Mühbirimiz Ayşe Şulakova ise olarnı añlamağa tırıştı. Sanada ekinci sanlı Yedi Quyu mektebiniñ talebeleri. Olar, Halqara tuvğan tili kününe bağışlanğan Qırım halqlarınıñ yır ve oyunlarını icra eteler. Klassikler, zamandaşlar, malümat edebiyatı, Qırım halqlarınıñ zengin tarihı ve medeniyeti, rus masalları qırımtatar tilinde neşir etilüvi, halq masalları ve destanlar, bular episi endiden mektep kitaphanesiniñ dolaplarını yaraştıracaq. Сегодня в этот день такой подарок, такие редкие издания пополнит библиотеку нашу. Aqmescitten kelgen musafirler talebeler içün taqdimname keçirdiler. Episi kitaplar Devlet milletlerara komitetiniñ yardımınen İsmail Gasprinskiy media merkezinde basıldı. Пока у нас будет такая поддержка, книги в медиацентре будут выходить, и мы сможем да, одаривать, скажем так, все те районы, школы, детские сады в связи с билингвальным образованием, в связи с тем, что у нас три государственных языка, пополнять школьные библиотеки такими ценными изданиями. Yedi Quyu rayonınıñ memuriyeti olarnı regionda yerleşken bütün tasil müessiseleri içün satın aldı. Bu areketler Rusiye halqlarınıñ milliy birligi içün yapıla. Те книги, которые мы приобрели, они показывают богатство Крыма, то, чем мы можем гордиться. Hoş keldiñiz, selâm aleyküm. Доброго дня. Good day. Çeşit tillerde selâmlaşuv, milliy kiyimlerniñ renkli çeşitligi. Köpkenez mektebiniñ talebeleri şerefli musafirlerni tamam böyle qarşılaylar. Mında da tuvğan til künü qayd etile. Kiriş odada ameliy süslü sanat ve milliy yemekler sergisi taqdim etile. Mektepte çeşit millet balaları tasil ala. Bugün olar yarımadamıznıñ zenginligini daa bir kere kösterdiler. Мы рады сотрудничать с медиацентром, рады той продукции, которую они поставляют. Mediamerkezde Krım Территория межнационального согласия adlı programması boyunca kitaplarnı kelecekte de neşir etmege niyet eteler. Ayşe Şulakova, Vitaliy Golubev, Millet içün. Bugün Aqmescitte plastmass zavodı yandı. Bu yerde yanğın qurtarıcı tehnikanıñ beş nushası ve 40-qa yaqın adam çalıştı. Tutuşuv binanıñ mağazında peyda oldı. Zarar körgenler yoq. Alev başqa yerge darqalacağı telükesi olmadı. Сегодня в 10.50 в службу спасения поступило сообщение о том, что на Симферопольском заводе «Пластмасс» произошло возгорание в неэксплуатируемых складских помещениях. На данный момент пожар локализирован, проходит проливка здания до полной ее ликвидации. İş bar. Qırımnıñ meşğullik merkezinde keçken seneniñ neticelerini çıqaralar. Bunen beraber dünyada içtimaiy adaletlik künü qayd etile. Şimdi yarımadada 13 biñden ziyade aktual boş iş yeri bar. Qayda barıp iş tapmaq mümkün olğanı aqta Fatime Sedametova tarif ete. Я ищу работу, хочу стать у вас на учет. Yuriy Dyaçenko yaqında işten boşatıldı. O, dünya mahkemecesiniñ apparatında reber olıp çalışa edi. Vaqıt coymay Bağçasaraynıñ meşğullik merkezine muracaat etti. Работать надо, по-любому работать надо, содержать семью, никто меня этих обязанностей не лишал, как бы я должен этим заниматься. У меня свои дети, у меня трое детей, ну, как бы надо их содержать. Qayd oluvdan soñ meşğullik merkezi 8000 rublegece aylıq nefaqağa 5 yıl yetmegen grajdanlar içün ise 11 biñ ruble tevsiye ete. Все зависит от опыта работы, от стажа работы, от э, последнего места работы, потому что предоставляется справка о средней заработной плате за последние 3 месяца по последнему месту работы и от уровня квалификации, уровня образования, то есть множество факторов, которые э, э, влекут за собой предложение той или иной работы. İşten boşatılğan soñ işsiz statusını adam tek 11 künü elde ete. Qısqa vaqıt içinde meşğullik merkeziniñ hadimleri alternativ iş tapmağa tırışalar. Statistika köstergeni kibi tibbiyet ve tasil saalarındaki mütehassıslar eñ kerekli qala. Şimdi 13 biñ aktual iş yeri bar. Aylıq orta derecede 15 biñ rubleni teşkil ete. Это уровень руководителя предприятия, коммерческий директор, генеральный директор, заработная плата от 60 до 90 тысяч рублей. Это узкопрофильные направления, геодезист 90 тысяч рублей, это лоцман 62 тысячи рублей, специалисты, начальники управления в различных отраслях тоже высокий уровень зарплаты, но для этого требуется и уровень квалификации, и опыт работы, и определенные навыки. Meşğullik merkeziniñ hadimleri qayd etkenlerine köre cumhuriyetimizniñ emek bazarında vaziyet stabil. Keçken sene 30 biñ adam iş qıdırıp muracaat etti. Olardan tahminen 70 fayızı sevimli işinen oğraşıp başladılar. Fatime Sidametova, Magomed Нестуров, Millet içün. Namzetler teklif etilüvi, agitatsiya ve saylav. Ты нужен республике, yani sen cumhuriyetke kereksiñ serlevalı leyha devam etmekte. Bugün Qırım müendislik ve pedagogika universitetinde bu leyhanıñ ekinci basamağı keçti. İştirakçiler seyircilerniñ suallerine cevap berdiler ve özleri aqta tarif ettiler. Участвуют сегодня два крупнейших вуза республики. Это Крымский федеральный университет и Крымский инженерно-педагогический университет. Хочу подчеркнуть, что здесь мы э, не являемся конкурентами, а здесь главная задача, кто, как говорится, нужнее республике. İş oyunınıñ esas maqsadı Qırımdaki aliy oquv yurtlarınıñ studentlerine içtimaiy siyasiy añını, medeniyet ve grajdanlıq mesüliyetligini şekillendirüvdir. Сейчас мы все находимся на втором этапе, это этап агитации. В марте 12 числа у нас выборы. Мы собираем своих избирателей, людей, которые отдадут свой голос за наш проект, за нашу кандидатуру. Deşetli vaqianıñ devamı Tahqiqat komiteti 2018 seneniñ mart ayında Aqmescitniñ çoq qatlı evinde liftke qadın ve balanıñ ölümi aqta cinaiy iş materiallarını mahkemege yolladı. Tayin etilgenine köre eki insan elâk oluvınıñ sebebi mesken servis hadimleri öz işini kerekli kibi becermegeninen bağlı. Aqmescitniñ yañı ava limanı BEMA adlı şerefli mukâfatnı elde etti. Terminalnıñ açıluvı Шаг в будущее leyhasında ekinci yerni qazandı ve mütehassıslar tarafından yüksek qıymetke lâyıq oldı. Tafsilâtlıca nevbetteki levhada. Аэропорт Симферополь входит в десятку российских аэропортов по объему перевезенных пассажиров. Robotlar, fantastik qaramanlar, virtual reallik attraktsionları. Bular episi Simferopol adlı terminalınıñ tantanalı açıluvında oldı. Daa o vaqıtları keçken sene, aprelniñ 16-sında, yolcular yarımadanıñ musafirleri ve atta Qırım sakinleri bile. Eñ yahşı açıluv temaşasında bulunğanları aqta bilmey ediler. Tamam bu «Шаг в будущее» adlı leyhası unikal marketing ve kommunikatsiya saasındaki halqara mukâfatını elde etti. Bu mukâfat СНГ territoriyasında eñ şerefli dep sayıla. Мы э, не смогли обойти только международную сеть IKEA, которая заняла первое место со своим проектом открытия в э, Екатеринбурге. Мы заняли второе место. Это также такой хороший показатель того, что в Крыму умеют делать большие, яркие, красивые события, которые запоминаются нашим туристам, гостям полуострова. Mına eki nominatsiyada qazanılğan bir mukâfat daa. Yañı terminal grajdan aviatsiyasına bağışlanğan sergide 2018 senesiniñ eñ yahşı avalimanı degen unvanına da lâyıq oldı. Yolcularnıñ fikrine köre ise bu obyekt eñ yahşı dizayner işi nominatsiyasında birinci yerni qazandı. Вторую премию, которую мы получили на выставке инфраструктуры гражданской авиации, это премия «Лучший аэропорт» в категории до 7 миллионов пассажиров в год перевозок мы заняли второе место, обойдя здесь аэропорт Сочи. Aqmescit şeeriniñ ava limanı tek keçken sene içinde 5 milliondan ziyade insannı qabul etti. Bu sene ise mında yolcular aqımını 6 millionğace yetkizmege planlaştıralar. Sabriye Alimova, Sultane Zetakayeva, Ramazan Alivapov, Millet içün. Baar paradı yaqında 100 biñge yaqın lâle Nikita nebatat bağçasında açılacaq. Bu kollektsiya 1812 senesinden berli toplanıla ve saqlanıla. 1961 senesinden berli güller selektsiyası keçirile. Bağçanıñ alimleri yüksek keyfiyetli çeşitlerini çıqaralar. Olar Rusiye cenübindeki ava şaraitlerine dayanalar. Parad mart ayınıñ soñki on künü devamında açacaq ve mayısnıñ ortasınace devam etecek. Biz sizlerni er kün Qırımnıñ eñ aktual haberlerinen tanış etemiz. Eger sizni bir de bir mesele raatsızlasa ya da içtimaiy ceetten müim irişmeleriñiz olsa, bizim hızmetimizge haber etiñiz. Telefon nomerimizni ve elektron adresimizni ekranlarında köresiñiz. Bugünge bu episi haberler. Millet telekanalından ayırılmañız. Hayırlı aqşamlar!